varinas. Nu gal biškis. Kad atgal nenubėgtų. Atgal, biški kita problema. Jo, biški, tai kitaip. Pusė? Žinai, rasa, viskai, žinai. Ne ten žiūri, va. Žiūrėk, žiūrėk, ne ten žiūri. Ne ten žiūri, va ten žiūrėk. Per aplink irgi sakė. Visi bėgas į pabūsį. Tavo brutanas iš trečios santokos. Taip. Mašina ten, kur man sakė. Tokijo. 3, 2, 1. Ready, OK! Tiesiai, tiesiai. Okei. Super. Tiesiai. Okei, geras. Okei. Тесі, тесі, тесі. Ізі, ізі, ізі. Ха, ха. Окей. Окей. Окей, тесі, ха. Okay. Super. Okay. Yeah. G, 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 G. Okay. Super. Tiesi. Sunuoli. Tiesi. Tiesi, tiesi. Okei. Okay. Tiesi, tiesi, tiesi. Okei. Okay. Easy, easy. Tiesi. Tokį, ho. Ho, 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 okei. Okay. Yeah. Super. Tokį, ho. Ho, ho, ho. Okei. Okay. Okei. Okay. Okay, easy. G, G. G, G. Okay. Yeah. Super. Хорошо. Тесси. Go, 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 Тесси. Тесі, тесі, супер! Воу! Хо! Хо, хо! Окей! Окей! Окей, джі, джі, джі! Джі, окей! Super. Super. Okay. Okay. Ha. Ha ha ha. Okay.
Tokį G. G, G, G. Ok. Tiesi. Tiesi, tiesi, tiesi. Tiesi, tiesi. Ok. Tokį ho. Ho, ho, ho. Tiesi. Ok. Easy. Oh, oh. Easy, tiesi, tiesi. Tokį ho, ho, ho. Ok. Super. Ho, ho. Ok. Super. Ok. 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 G. Super. Ein, ein, ein. Woop. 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 Super. Super.